Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong plonglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sorplot pu labangso alo theklong hurlo. Party a-president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate suhi pilo. Labangso expulsion mate sorplot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abangke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abangke aning karong atum ta dolo. Pini sar Angtong Ingti lam klar kachipi aphuthak nang kopilo kipudunpo? Kopilo kipudunji? Akechokche masi a-president si chokche tangdele Angtong Ingti abatai batai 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 Angtong Ingti aphan ko-an ne laphan kesor kadelete. Kopi apotsi kadelete ma ke rat chini, ne ta chini ke. 2025. 25 asila neke, 24 along penta neke. Social media along amat ningjedaklo ke. J I Kathar dotik ke APHLC haihe pu ne ningjedaklo mati. Haihe. Kehaiji ma tovar madamde alang la ning hanghe. Ison vet, lapen pason nilo, chorolo. Sixth Schedule alam alangli thanlo, pen tribal niti alam alangli thanlo. Alam thanchot akam klemkle le PIR chohoipo lake. Monit alai paborbat chot J I Kathar inut ke. Neli ke J I Kathar alam kethan ke jumi pen ajok ajo ne mang ne mun ra do-etlo pusi neke social media along chethan ahok asot ke. Sita non abangke ningkan ko-an ne lahai pen ajok ili kachesongdun ali si avedetlo nonke. Vo Langjun ta sam ave ta kot ave J I Kathar kam. Chinile bo. Vo ke Langjun pik heta along na ta phing-e. Vo phing theklongle. J I Kathar alam thanpiklo sitame kehaiji atovar ave. Lahelo. Apotsi sar Angtong Ingti ko. Ne sabo nang sar cheji tan ongle pute. Dak chelang amdelo na. Kesar kesar si pusita. Neli abangke non 49 lo, 50 kechokpo, neli arta. Nang arta abang ko-anlo ne he labang chinilo. Nangto nang ongchot ne, tang ongchot ne sita, nang ke-ove kimi pusi neke ne, ning nangchethe do. Nang non puta arjap kluk la. Sita, halabang arlosomar alu na son thaksi, Elo pindong anglong ama long kangchon boham laksang prong o kang achipong ketang nang chingbi prong. Ai chiphong hon milan tok mon tang seng run dono ong. Lason thakthak. Ne non BJP longdun-etlo seta APHLC atum aphan ta nangchelangdunbom. Kopisi klem lang ma, pisi dam lang ma pu non ke laso ahut melan thurmon. Kachesorsar, kachemorsar, kache-expel thap, kachesor thap, la-ansi dokhang yang. J.I. Kathar akai ke APHLC ke haihelo. Sarangtong ti nangklem lingklem. Apotsi nangphan ke nang-esor ta batai onglo, nangkachinso ta dokoklo, nangning hang aling klem mot pima nangkeparjap, rat nanglongdunji, neli nangdodunde seta. Lahelo. Lasi neli nangdun. Lapusi J.I. Kathar akai ke neke non le kaningje chot kelo neke, pilo ningkan 2024 aningkan ta social media along neke ningje-etlo. Nangchekokbomlo, vangbomlo. Ne BJP kelut ahut ke monit atum lakh lakh amonit neliphan comment te comment lo. Seta neli upai avelo pu ajoine si ne aklong tarlip laplo, cheplangle. Rat aphan pali palon thekthe, rat aphan chingki thekthe, president ke lap nai. তাৰ লগত গ'লে মৰিয়ে থাকিব। কিন্তু এতিয়া বৰ্তমানতো মৰিবতো মন নাই। Apotsi chininoi Karbi arat atum. J.I. Kathar akai lo ke nangtum chotpon unjong he sitame. Pai ave haihe lake haihe. Ne ningje dak lake haihe. Lake neli video, aphrang phrang a video lang mo pisi ne kaningje ma. To ne ningje ma ningjeje ma lang mo aphrang a video. Non lakh lakh amonit ako nonke BJP along neli phi kengkeng kevang abang ong munar lo. Neli ta ine kali, neliphan ta arnam si meaning na nangkepari. Athe ke pilo ma, bini bida bini kha ave la kejong ketolona dun pen lok si neli ke dodun chot pati di. Jongdun-et tolona dun-et pen ning chethe ave si neli BJP dun. Apotsi nonke BJP kevang abang ong munar lo ke tangte no Angtong Engti neli arni kongko ningje lo, Angtong Engti pen J.I. Kathar ke monit ke 50-50 ho. Rajen Timung along ke ave, ave sire hai ta haihedetlo. Sita Angtong Engti along ke monit doti, rat doti. J.I. Kathar jonghe nangchipindak, jonghe nangsor sita, chisor chot, chisor chot, mo nangmethang ta chisor plot noi ke nonke alisa avelo. Ulang jun lo ta sam ve ta kot ta avelo, lasi neli J.I. Kathar ke botrang recho kecho kok, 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 kok nang pu amat arat asobi un. Hala, vojaru vosarli tengke bang atoi ani ekdom chepeng cheru amat. Non puta atoi ani ekdom aparty monit ik un-e. La monit ik un-e asonthot keklem abang komatlo, Sar Tuliram Ronghang. Me heno monit anta alang along chibi-etlo. Keheno bisi bisi an ke alang ingsailo. Ingsai siset, ingsai siset kali mati, Tuliram Ronghang. J.I. Kathar ke ne ai inut IRS retire ma hedi. Bahar ril puson chimatha masi. Botrang recho cho son mandet kok, kok, kok nang pu amat asobi lap. Labang hedi chot chom mo, ining sing thin si klem nangpo. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pen abang lalo. Party a-discipline alam si vanlo, party a-discipline pu abang ke akaprek asong atum kachesong along ke dundedet nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pen la akehai J.I. Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachipu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahaihui abang avedet nangpo. Lapen komat ma rat achatai along pini pen anpar komat ma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala helo khei huturlo lapen song huturlo pusi laso arni ta ningje daklo. Alam ba social media along nangthu dak dak nangthu put pun dari pura di kongkop di ningjelo ke. APHLC atum lason bak lote social media nangthu pun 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 po cheparem dak tik. Komatlo lake te J.I. Kathar si klem lake. J.I. Kathar akam lake. Son bak te social media along vangji. Son bak social media along vangji. BJP aphan social media along pelo. APHLC yang social media along pelo. Angtong Engti aphan social media along pelo. Lap nai J.I. Kathar, lap nai.